ndoro tigatorore oyora yeguwe gonde yeroti inse yebendera twatenenire nao torabuere nao morembe ogokonyano kwao nobuya bonsi ogokonyano kwao nobuya bonsi tobensemo yao monene botambe manene tatanisai tochira soli chinsi chiga togwakambia mana sobolindi bwao buya watwikiri chinga kichiga buna togochaka amasomo arero twasabire omoiko omochenu otorae gwika tokore bategereri baitu ntokobeba twababikera ase amagoko ao na bari bagoturigereri bonsi twabimukirwe ase amagoko ao onyare kobakonya twensi ase oboamo toseseni ase eng'encho twasabire ense y'amabere a Kristo omotorito. Amen. Amen. Biamo nande biamo na banchu bomonene ase eng'encho ya eribaga eri twanyare konyora ria bene nyasaye atwancheire tonyare konyora togosanga ase eng'encho ye lesson ye echumei abanchu bomonene ngosoma turi na ekerenga kia wiki eye tukabwate kere kerenga kiobokumi gotenenera ekene abo togochi gosanga nabaro bwese rituko ria rero na abanchu bomonene muswati ominto cheni kwaninga abanchu bomonene abanchu ba nyasaye nabo kwanindia muri mwensi karibu ase lesson mono sana oyo minto mwalimu Rose nabakwanire abaminto mbuya muri tugwatere naso obwamire. Amen. Na inchenda mali sibonareri twensi karibu mo twabariganiri tonyare gosanga amo gotenenera ekene nking'ana kieri gosomori kia kare gototebia ase echume eye tore ya kane chuma ya kane gotenenera ekene abanchu esegi nero naende esegi twachakire nero esegi teraera naende esegi tekabwati mori buna toroche engaki tore na echingaki chiaete chionsi na esegi eri erekoru esegi eri enkoro nero orora ase eng'encho eyemo gose eyende naende buna twachagete ko buna twansete esabato amang'ana na abere obokene gose oborimo bwa kerecha obokene bwa Kristo ito oborabu bwa Kristo ime yao gose ochore egesunte gia kerecha esegi nero ororo naende esegi ekare ase echume eye abanchu bomonene nkorokiere buna abanto ba nyasaye bataganeri noe nokoigweka mbaigweka na ring'ana ria omonene ribwate ekene muna omogano okare ase ogochaka oko tokabwate introduction yetu bwate ase lesson eye nang'aki chingaki chiria abegenu bomonene chingaki chinkoro nchire engaki gete ase are korokwa Izmir nere ase ebuku Ismiria gose ase Simwema bakoyeroka Sumurina Sumaina abo bono esegi nero ororo yare ngorora nang'aki abanto abachore bomonene bari bachorire obokene bwa nyasaye mbarenge komera esegi gete eta okorwanigwa gete gotancheire kokora ring'ana gosobora bwasoire meyabo mbabasa kogendera na borobwo abakristo egesangero omosangereko bwa Kristo totakeire na tokaroya omobo orenge koroku Polycarp omonto oyo nyasaye omosombo oyo nyasaye obwate obokene meyaye bakanaikerete amakweria omakweria agaitu bori agakwa ase eng'encho yo yokomochora nyasaye naende ase eng'encho are koraria obuya bwa nyasaye ekere are gotebigwa ase asime chinyasaye ere na egekundi kia aba twasomire abasumuri aba okwanire ase ebuku ebachorete Kristo naende bakatenena amo nere na mbatu batoite nkero togochi gokwana ngonyora turi abana baito aba Hebrew boys bali baito Shadrach Meshach na Abednego na nakeba nyasaye oito taigo totori abanchu bamanene ngibwo karaki ndogosasima nyasaye iyo bono moiko oyo muya oyo Shadrach Meshach na Abednego nkororekana ara asa abanto bonsi abachore ba nyasaye bagotenina nobokene mpaka banyora makweri na ekero baboretigwe abakristo aba na oyonde Polycarp oyoga ekero ari gochikomera amakweri aya igoro yo gosasima chinyasaye echi ebaboretigwe libori ndiro igo liborire abo bakoborigwa Polycarp oyu orenge
omorai bwa ekanisa eria yeritang'ani nigo aitetwe arie ase erera ya Sumurina agasambwa ase okwanga gotugutera are omonene oye ase ogosamba amarashi aya bari gosambera chinyasaye echio ekero aboretigwe ase entunda ya omoerio komokana Kristo ekero agochigokwa ekero akoborigu akane Kristo omogaka oyo omogotu nigo oiraneretie agateba enaganito igu buna atebete ase emiaka 55 noyomo namokoreire Kristo natanya gonkorera kende gionsi ekebe ng'aki ndanyare gokwana amang'ana amabe igoro y'omoruoti one ontooretie ng'aki Polycarp oyo nababoretire iswali eri ng'aki emiaka eyonsi nagakorera omonene inche kebe nkeiyo narorera nkoreire morandi narona igwete ogotena ng'aki amamocha amanene omonto arambeka echera nanyare gokora ense eye nogosaba Nyasaye ng'aki kebe nkero ekero gwasaba Nyasaye kebe nkero ekero gwaitaba Nyasaye kebe eki nkeiyo lakini ekero okomanya egesunte nkere ime ya omonto nekero agochaka gokoa esegi igoro ya okomanya Nyasaye gose igoro ya gokora Nyasaye naye na omofuasi o Nyasaye na esegi eywo omonene etoganeti omoika omochene onyare gotokonya koyerwana kwaeresire buya gotenenera gotenenera ekene etokonyora ng'a ase chikanisa echi kwanire ase okomanuka Sumurina na eyemo yabo eywo gwatebire yare nkororekana ng'a nigere ekanisa eteneine boronge lakini tiyakore ekeumbe eke gia ekanisa yateneine boronge lakini tigiateneine boronge okonyora ng'aki ogotenena okoiga bokong'u chingaki chiria igo bare korwanirira okwegena kwabo erinde nkonyara gosira na muna twatebi muna kwaeresa ng'a osa konyora emechando goranyore kwagure gwachire gochia sense lakini barabu mbabete bagotenena bokong'u ase ekanisa ya Ekerumi yarenge kobabetereria erinde basasime chinyasaye chiri chiabo lakini aba mbabete bagotenena bokong'u ase chingaki chiri chingaki chiri chia engaki ya papa arenge koraa naende engaki y'emechando etokonyora mbabete bagotenena bokong'u na muna mono kobua omogaka Polycarp na abande abange batenene chingaki chiri chiomosunte igo bono tokonyora ng'aki nonye nintu chingaki nchire chigochigocha chiomosunte gochimotuga iga ninki kera atokore na intu tonyare gotenena bokong'u nekero rioka toramotamere Yesu tenere ekene nonye nekero kere oroche ng'a nengaki y'emechando emebe ekero rioka omoika o Nyasaye okoraire nario oranyare gotenenera ekene amen omwarimu rosi ekebungo igo chigotorase rituko ria rero naende okerese buna kere ase ekerenge kiri rituko ria rero ekebungo eki omwarimu gesomengo Yohana 3:14 na 15 yare goteba iga naende buna Musa aimokereretie eng'iti ase eroro nabo igo na omwana omwanyabanto araimokererigwe igoro erinde omonto onde bwensi oyo omwegenire abe n'obogima bwa kare na kare ing'a omwana omwanyabanto Musa naimokereretie eng'iti ase eroro ndio nyorete ngaki ching'iti chiachete chikaroma abaisiraeli sincho ebibi biabo Nyasaye akamotebi ng'arosie eng'iti eye akarosie a serpent of bronze akayebeka akayemokereria igoro ng'akire omonto origereretie oromire na eng'iti ori gocha gokora kini akarigereria eng'iti eri igoro akabwena akababuya ng'ana intu nabo tokare kobekera omobwekano oyo omwana omwanyabanto oyo Yesu Kristo ng'andere naimokererigwe igoro kera amang'ana yakorikwa na igarigetu karengete ng'o karengete Yesu akoimokererigwe igoro ase omosaraba ng'akire omonto oyo oramorigereria nere nabo akonyora ogotoreka kire omonto onde bwensi yakonyora tari ogotoreka gwoka lakini obogima bwa kare na kare naki eke tokare gokwanera ase echuma eye gotenenera ekene eke togotenenera nkene kieke ekene igoro ya Yesu Kristo ng'a rimocho rinene Yesu Kristo akorete nogototori eri nari rimocho rinene abarumi batamwancherete ogototori rimocho rinene ng'a lakini into bari abegenu buna Polycarp tomorigereri naende tomwegeni obogima bwa kare na kare ntobwate amen muya mono mwarimu na egerende ching'iti nchiaraiga obochege mborango nakoromuchire okorigereria igoro mechando yaera omorembe otoka abachandetwe korende bakaba ababui abachandetwe korende bakaba ababui mwarimu cheri
tukari kurigeria aba bachanditwe nande nagani tusome gitabu gia Daniel gitabu itoira igabikari guturarero paka tusome Daniel 2:2 23 paka 25 Daniel 2:2 tororenga aba bagochandu nkibagochandi nkibakora 2:23 paka 25 yokonyora asome sana ibere mirongo ibere na isatu aya naro akwanete igoro y'eng'iti eria ya kane agateba oboruoti bwa kane mbobe ase ense borobwo nigo borabe nogwatananekana korwa ase amaruoti ande onsi nigo borarie nigo borarie ense yonsi nakoyetinda chera ense naende butorane ebe ebing'ese 24 chingunchara chiria 10 abuna abaruoti 10 baraoroke na magega yabo amaruoti ande naoroke ere nigara abe agwatananeka no barabo no gwatananeka korwa ase abo bamutanganirete nabwe abaruoti batatu 25 ere nakwane amang'anare maminja yoyore igoro mono naende naroisie abachenu boyore igoro mono nakobachanda narosie abachenu boyore igoro mono nakobachanda narengererie kuonchora ebiro namachiko abachenu mbakwe ase okoboko kwaye ase ekero ekemo nebiro bibere nekeng'esi giekero omaete aiga tokare gosoma obobani obonene times in half a time tokare gosoma amang'ana amakong'u ng'abanto mparo bachandetwe noroche ng'amang'ana ekero agokwanuga naende Yesu nayabanete ase Matayo 24 amang'ana aya agacha gokorekana after Yesu akure achire igoro emiaka gete gocha maega ndotebigung'a omonto oyo na oboruoti obo Daniel akare korota naende ngotoka bore nonye okomanuka 12 kebungo isane ona 14 lakini rende it's not the same thing oboruoti obwa Daniel akare gukwanera n'oboruoti bwa omoeri oboruoti oborengeretie oboruoti ong'eke morengetie abarimu gwachakire gose mboigo gwachakire mboro oboruoti obo lakini kare tokare gukwanera amang'ana aya tokare gukwanera amatuke gete agotoka ase egetabu kia Revelation amatuko togotebigung'a igarenga amatuko eribwa yemo 260 ng'ana ende chinga kichi chiakwanwa ung'a atime getenerete omwaka time sine emiaka ebere gokomenta omwaka yabeire 3 hava time nenusu gose koyeonchora gochi ase amatuko nabagocha amatuko aya eribwa yemo 260 ng'a abanto aba ba Nyasaye mbachandetwe engaki eyo engaki ekerumi abagambi aba ekerumi barenge kogamba ng'abagambi abekara barenge kogamba omanyete tobwate rumi ibere rumi eria ekero Yesu akoibora rumi eng'ao yarenge ekorokung'a pagan Rome etamanyete Nyasaye Yesu akoibora lakini bono ekero abana ba Yesu aborokiwa bagocha gochandu eyo bono yachakire koba ekoroku purple Rome yegepapa nari gochaka gochanda aborokiwa abo ntokoenda imasi details lakini ota emiaka yabo bachagete 538 mpaka 1798 ngeto kikiabete emiaka eyo ere emiaka 1260 okomanuka 12 isano nemo igegoteba iga omokungu ori agatama gochia ase eroro awase aroiseretiwe na Nyasaye erinde arendwa aroro ase engaki ya matuko 1250 korende omokungu oria akaegwa chimbaba ibere buna echiensoti enene anyare koiruruka korwa ase eng'iti eria gochia ase eroro ase agochia korendwa ase engaki emiaka 3 nekeng'ese
bono amang'ana arenga ase rituko eye iga are amang'ana amangi naende amanene lakini bono twateba ng'a Nyasaye kera akobara rituko iga akoribara buna omwaka omwaka oribara buna rituko nagani ng'a nonya nabategereri omonto osome egetabu kia emebaro ekiekorokwa Numbers 14 34 naende osome Ezekiel 4 ekebungo kia 5 nokonyora amang'ana ayo nabagokweresa buya buna rituko rire omwaka oba rituko nakiakogera totebire ng'a abanto ba Nyasaye bagachandwa ase emiaka eribweyemo ase amatuko eribweyemo 250 na aonchorwa abo omwaka koreng'ana n'omobaro oyo naende kero koenda ase history nawe okonyora ng'a ochakere emiaka ya 538 AD mpaka 1798 amang'ana aya nakorekanete abanto ba Nyasaye bagachandwa ngikiabete ase eye kabororo abafaransi bagacha emiaka eye abanto bagochanderu 1798 omopapa oyo agakwero obogambi obwekerumi bukaratenena nakio ase gosoma Revelation nkonyora ore ng'a obogambi obo bwatire bokanyora enkoma riote rikaborora lakini riote riabwenire bono iga naende emechando ere bosio ase eng'encho ya obogambi obo bwekerumi rumi yegepapa naende twatebiwa bono kero togosoma ase okomano keyu 12 ekebungo kia 5 twatebiwa ng'a omokungu oyo ngokwanirwa kare estori naye togokwana okomano kana Danieli ebwata amang'ana ayama Danieli igesiekire lakini neigoire ogosoma okomano ogosoma amang'ana ari Danieli engima igo ng'a okomanoka Danieli igoire ng'e kero ogosoma iga amang'ana ya Danieli monto tare komanya ngoyamanyore kero ogosoma twatebona okomano kabwo 12 isanemo kero togosoma igoro ya omokungu ning'o ekanisa ekero togotebiwa igoro ya ekanisa naye twatebiwa ng'a ekanisa eye egacha ekanyora omaete enchoka eye yatagete yaganyete omokungu oyo morito okonyora omwana erie eite lakini twatebiwa ng'a omwana oyo oganyire Yesu Kristo toise konyora ribaga engaki ene nabo torakwanire obobani obu gochime oyo okoigwa aboigwa ng'eke omokungu oyo na ekanisa ng'ekanisa na omwana oyo oganyire ning'o n'abanto baye na Yesu Kristo omonyene kiagera toise korora kero Yesu aiboretwe ngento kikiabete Herode nikiatebe ngomoriria arenga amoite omwana oyo bw'omokungu ng'a naende abana b'abakungu mbaro abegeni bekanisa eye ekanisa endoko kiagera chikanisa nchiro ibere ekanisa nero embe erinete eng'itigete eyu ere enchoka nekanisa nero orere ekorokweripiwa endabu ensabi eye nekanisa ya Yesu Kristo nere etogokwanira eyo omokungu oyo enchoka yaganyete echikori lakini twatebigwe ntonagani torora ase rituko eriga ng'a omokungu oyo akaye guchimbaba akairuruka akagenda ase eroro tingonyara kogenda gochima mono tuchigosoma ng'a ekero togokwanera amache nki togokwanera amache n'abanto abange lakini kero togokwanera eroro togokwana ense etabwati banto abanto barabake kero ise kore na maega ase history ogotebiwa ng'a America abanto bamanyete orombara bari korokwa Red Indians barenga abantu abake ng'ense eye njabwate abanto bange ng'a omokungu oyo akaye guchimba akairuka akagenda ase ense ya eroro togotebiwa ng'a engaki eye emechando ya emiaka eribweyemo 216 abakristo bachandete ng'ase batamerete ngochi ebatamete gochi America ense eye etabwate bantu bakanda bakabera bakanyora obosibore bwogosasima oise korigeria constitution ya America nabegoteba igo obokristo edini gere kando ne serikali igere ensemo nabegoteba igo bakanyora obosibore bakanda bakarabero ng'a omokungu oyo gekarakoe guchimba nogotama korwari ase bari gochandu na ekerumi bakaenda America iyo abwate bantu baganyora ogokonyeko eyu ekagera bing'ana toribwate bono iga ching'encho obosibore bachete bakanyora America igo ngotebiwa tore naende toise gosoma gochinse nkweresi twarenge igoro ye orong'uncha roromo lakini rero ntobase gochi kogamba amang'ana orong'uncha roro kiagera nsanchiyo namang'ana ara amange abarende igoro ngotebiwa tore ng'enyiti eye yabwate ching'uncha reirenga yabwate ikomi twatebiwa 10 ng'arakire orong'uncha ndoro rwasoga toromo oroke rwabwate amang'ana amabi yokorama Nyasaye rokogamba amang'ana amabi igoro ya Nyasaye ng'arogacha rukarusi ching'uncha isato kero osomere orong'uncha ngokwanera ore obogambi
ng'obogambi obo bokaimoka obogambi tokwana ore omonto ororoke nobogambi bwege papa bogachaka bogacha bokarusi chingambi chinde isato abagambi bande batatu abo batarenge koigwana namang'ana aya yabwate yogoita abakristo yokogamba amang'ana yogochecheri nyasaye nokorama nyasaye togoteba amagambi aya atatu yarenge korokwa visigoths vandals na ostrogoths bakarusio ng'a 538 yeye bacha gochaka gochanda abakristo nario obogambi bwa omoeri bokoroku ostrogoths nario baruete ase obogambi ekagera ribaga rigatoka pingamisi etaiyo bakagendera gochana abantu ba nyasaye na mokomenta kende kimwaruchi abarende obobani obo nabo botagete ribaga tobasomi gochina amen lakini ndende ngokora bali bagoteba ng'aki omwalimu gochansa una chinga kiechi tia omosunta omonene nigo chiaenegetie abakristo abange goitwa ase emechando begenete rigana ria nyasaye nonya nase amakweri nigo babeta ababuri ime ya kristo nigo barenge abasibore batari kobarerwa mamochamo n'omugambi bw'ebibe bakabua goetera ase amanyinga y'emano y'eng'ondi obo bwi kristo abo amobwete seitani ali ase omusaraba nigo bwarenga obobui bwabo naende nabwo obobui bwaitu nonya bwakwete amakweri abo nigare ogotimoka goika ekero kristo arairane kwana gotimoka n'omorembe okwete yani ouna rokorukukukukia ugo kukiegera komanyete nese igie kwarwa na yakoretera amakweri oikware kurwanira nomokene nero tata gwobo ene mna twamosomete tutararitukeri iyo nitongomento tutararitukeri baki bali muturigerereti amang'ana namange twatire nabo koboriri ibori egera tunyore ribaga riokoirana amen biamono mwalimu kwaeresire buyaga abubo bani obu tuchakonya wachinga kimuna gwateba torigereri lakini etokonyora buno oyo minto gwakorera gochinsabu naki inga nonya omosunto oyo orenga omotindi 538 after Christ no mwalimu nigo tokonyora ng'aki abateneneri aba babeta abakong'u tari bosa igo ekiagera twatebire ng'a chinga kiechi na chirochio ngochi tori gochinyora gochimotuga iga tari bosa iga konyara gotenena lakini nekero rioka twerure gotenenera ekene goetera ase Yesu Kristo abaiga bakanyara kobugwa na bakabugwa na goetera yani bagatoreka no okobwa kwabo goetera ase amanyinga Yesu Kristo saitani tabwate nguru chinde chionsi barabuna abo begenete eke tokorigeria ase saburi eyingu kwanererege ekebunge ekamona ki ekero narenge nemechando bakandwani korende omonene akaba egekengero kiane naki ekitobwanete na intugokora naki nonya togochikoba nemechando totenne bokonkuru bono tonyora omoiko omochenu atorae tomanye igoro y'obobani obokwanire iga nobo ogochigocha toigoreru tomanorerwe erigero omoiko omochenu ase ime yaito otwegeri nari toranyare gotenenera ekene naende totenene torabegenwa neba ngoika ogokwa amen oborabu bogoseria omosunte oborabu obo bogoseria omosunte abanchu abategereri gocha korora tore oborabu nobokene oborabu ngaki ende yonsi okoigwa oborabu noboene bwa kristo ase kristo omonyene ng'a nere oborabu igo bono oborabu obo omonene bogoseria omosunte abanchu bomonene ngocha korigereria tore na ng'aki abegenu bomonene bakogera egesunte kiamana kororoki egesunte ekenge kiasira yani ase obokene bokoroka egesunte gekoraki egegosira naende okebungo geocha gotora soma ngo Yuda isato inye buna ne chapter ya mere igo bono isato inye abanchani ekero narenge gokora omokia mono kobarikera inwe amang'ana ogotoreka gwaitu okutosangete na inwe nkarorang'a iwanchakera abantani ekero narenge gokora omokia mono kobarikera inwe amang'ana ogotoreka gwaitu okutosangete na inwe nkarorang'a negwenerete mbarikere na kobasorora morwanerere okwegena okwo abachenu baetwe ararimo
nakimbare abantu besoiri bobisi abo barikeretwe kare okugambiwa oku abantu batari n'eking'encho ky'obonyasaye barabona igo bakonchorana obuya bwa nyasaye oito ase okobiserera ogokora kwabo kw'obonyaka naende bagokana omonene oito ore bweka oyora omonene oito Yesu Kristo. Amen. Nogokana omonene Kristo nokomwanchera omonene Kristo naki ekerenge gekare ase rituko riria rero na abase amoriki ngorikana ase chinsenchari chinyinge abantu buna bari barenge korokwa waldenses nigo batenenete buna chituoni chiekene kia mariko amachenu nigo bagenete begenete ng'a Kristo nere bweka orenge omobwatania obo na ebibilia nero yarenge ensoko yabo yoka yokobua na ase kere ekegori birori bya Nyasaye mbarengeo yani ngakiende yonsi ngakite yona gesunde kiari gochegeka miami kera ase miami tititi ebokene bwa Kristo gosabe bwa monene mbaba babere mbaba batatu barengororo naende buna gaki obuye bwa Nyasaye omaete Nyasaye no ibwo gokina chinga kitionse igo bono mbaba babere ese Kristo atunga lingana liaye wiko okomente kakobororo mwaro chena nesikero chisegi chiarenge chinkongu korumotu gabu na ekera abateneneri ba Kristo bare goitwa babere bamente kaba 12 yani na ebare ko lingana liare gosegeta abana ba Nyasaye no mbarro obobisa bungana ngaki abari bakongire bare gokongapa ando koibora gwato kororo na Nyasaye ito no ibwe komenteka chinga kichionsi obora bubwaye se bwatoka kerecha na areta chisegi buna arachirete obobwibo monene gotena kore nande ko bore bwa amang'ana aya niga arigetugo chiase kanisa yarenge aria sumurina eyemo egati ye chinyasaye chiatenerete chinyasaye chinde nigo yarenge korokwa Dionuso oyo ekera akwete enyasaye yemeyega na oroiboro ekera abakwani ba Dionuso barenge gokwa egutu nigo yarenge kobekwa ase emetwe yabo igoro ase erombe eria yomoyega wokoenigwa kwabo na engakie abaigenu abo beti Nyasaye eki ekero bare kwa amakweri abo gagoshereka uno kobeka egutugoro yomotu egutwa igoro yomotu obo lakini yamana kuruo rigeringo egutu nere yabegetu yobogima erese ego chansa abo gatana egutu yobogima nigo ekobasegeta abaegeni aba koremereria amakweria aya amanyene ase ng'encho ya Kristo egutu nere tubwate tosemereti gwetera obobuyo botoranyore so gotenenera Kristo goika omoerio egutu ntoiganyerete nere toeto ogosemeria omwari mucheni nobwate ogosemeria muna ng'aki ekio gokora ndo bantu gotana kore kasi ya kanisa yabusa kasi yabusa teo ya kanisa igoro Nyasaye nabwate kegukia yo kero yo moito asa ebikoru byao byenseye kore moyo korera Nyasaye kore moyo korogwanja kwa Nyasaye egutu yao nekuganyete etoeto gosemeria tari egutu yare kobekwa ese ng'encho birecha banyare rogiraki banyare bagosiga egutu yobogima nigo ekobasegeta yani eribono tuganyerete yobogima bwa kareke abageni aba koremereria makweri aya amanyene ase ng'encho ya Kristo buna ntoetera amatemu toraetere togotenena na Kristo egutu netuganyete mati gose komenta kimware komenta oborabu gose bogoseria omusunte nje okomentera kwane negetabu ikikia Yuda nakinataka komenta chinguru egetabu iki twatebihunga gati ya ino Yuda ngweresa akara abantu bali akorikera na abuni ntubona omanyete nga gati ya ino mbache bagosoa bubisi abantu aba bagosoa bubisi abakonjora n'amariko egera abasuti ababuna batagete nga ababwato obonyaka lakini bagosoa bakwibisa maega ya mariko ntoro chamang'ana ari mono sana naro nga bono egana ndiko chibosi igo chikoba bobe mono kiagera bono bacha koba wasi bacha go open up lakini ntungire ndege gotokonya amariko nani twasomete chumeria nga amariko naro kara tokonya amariko nara gutorokia oyo ningo noyo ningo goetera so gusoma amariko na kugacha amarika yase ngoro yetu
naki keratokonya buna yuda akare kobaonya iga akare kobatebi ng'a morende kiagera gati yaino ngocha bare echuma eri twatebeti ng'una chisesi chioro sana naende yuda bono twarore nere akare kobatenga era bono abeire open akare kobatenga abantu mbache bobisi abo babwate obonyakara kire bakobisa maiga ya mariko. Amina nekene mwalimu gwake bekire buya naende kina kiegesunte toroche gekona gotarana ni mechi kanisa ese tore kwakumina gakie mwatata ng'aki yaonchoreire yabeire oboremu bwogotenena abanchu mwalimu munakona mwalimu cheni munakoriki kora isano 25 mpaka 32 mwalimu nokona gokerigia oboremu obo bwogotenena otwasomire korwa omochakana nang'aki gotenenera obokene tari nguru chia mwanya bantu tokonyara gotenenera obokene gatigati ya ogochandwa ere rahisi sana kuimokia amaboko igoro na gatana yaya gaki narosire obororo bwabuchire lakini Kristo kare amo naye kobwata okwegena muna togochikorora ogosegeta kore gochansa iga nang'aki muna Peter the apostle natotebeti ng'aki goika tokoreki Petero amo nabatomwa bande nigo baroche mbuya goteba erikire muna batebete ase ebuku goetero ogokora isano 29 korara mwalimu kora atosomera ngo isano 28 mpaka 32. Ine titwabakaneti bakong'ung'a timweorokereria ase erieta y'omonto oyo korende rora aya mweorokereirie akababoria mwaichoirie Yerusalemu nokoorokereri kwaino naende morigetie gotororekania koba buna intwe titwaretete ogokwa kwaye. 29 korende Petero n'abatomwa bande bakairaneria goika intwe toigwere Nyasaye kobwa mwanya bantu 30 Nyasaye bwechinkoro chiaito bwechisokoro chiaito nigabogetie Yesu korwa ase amakweri nyuma inwe mwatoitire ase okomosunga mwamoitire ase okomosunga ase omosaraba 31 Nyasaye akaimokereriwa igoro ase ensemo y'okoboko kwaye gwokori buna omorai na omotoria erinde abae abanto ba Israeli ribaga riokoonchoka erinde banyore kwaberwa ebibe byabo 32 intwe nigo tore kirori ase amang'ana aya onsi intwe amo n'omoika omochenu oyore ekeegwa kia Nyasaye ase bari bonsi bakomoigwera ere. Amen. Igo bono ngiato bori gwabuna ekebungo 29 gegotana ng'aki okosegeta nkonyora tori korwa ase Petero nkiagoteba netogwenerete koigwera Nyasaye koigwera mwanya bantu nekero mwalimu achaka sieyu isano 25 na isano isatogachaka gotana ng'aki ntu Yerusalemu egesunte gochaka amang'ana aya ekene Nyasaye ngochaka konyora rogonchoreri lakini Petero gototebi gochaga abu 29 ng'aki netogwenerete koigwera Nyasaye koigwera mwanya bantu nigo babwe tware tokonyora gosegeta korubaka ase Yesu omonyene nigo babwatete kegima ogokurerwa wa Paulo nkiagoteba motenene bokong'u ase omonene na ase chinguru chiokobwa kwaye abu nabaebeso isano ekebungo gia 10 nigo babwatetie kegima ogosemia kwa Yesu ere ngosegeta kiagotoa agototebi gwata mono eki ore nakio kerikere kaboko nakio kiao erinde omonto onde tacha aire egutwa yao eyere sokomanuka isato ekebungo gia 10 na kemo ibaga yokobwatia emegiro yekanisa yekerumi abasacha aba amo n'abakungu aba beruete gochiase okwegena okonigo babwate oboremu bwogotenena ase kene kering'ana ria Nyasaye ogosegeta nkori ase amang'ana aya abancho aba Nyasaye ababui bomonene igo bamanyete nang'aki
obokene bore ase ebuku na amariko omonene iga obokene borakoretera obobui egutu netoganyete kristo totebiri ero omonene na amang'ana aye nang'aki bwata bokongu keri kereki erikoboko kwao gesunte tabasa gotabori ase nki kware komenta omwarimu obe naende gochinsa omwarimu ngose noroche na abanto bomenyene nari owarenses mberuete boka bare kobasiria ebuku tari okobasiria bare koyerika bori na okoboko korosi chikopi chinyinge rero efotokopi yachire gotoroseri chibuku printing process chiachire lakini abantu bomone yabire rahisi lakini abantu bomonene mbare abanchu beruete ai gwako nkerengo kigose gwechandikeire omonene nkerenga ki gwakorire okobua kori nyasaaganetie naye gwetera gwechandikira kwerwayo omonyene mune okweru buna abantu abo weldesesi beruete mpaka bakorusie bagoikaransanse korika ebuku ring'ana ase ekaramu nerikaratasi timati gose mware komenta kende komenta nare komenta abuna ki abantu abaiga beruete kegima gochaba ebitabu ebi naende tari ng'a ekero tokorigereria buya korugora buna amaeresa aroro naende buna erikire gocha ebagoteba bana yani konya tibarenge ng'aki igo bamanyete babwate ring'ana erime yabo pi lakini ni ase eng'encho bagenderete kona kogareiyi kona gochaba ebinto naende kona gochaba ebibilia eye ase obwagare gose ase ring'ana bakaendera gosangana abande bakaenda gosangana abande ase obwagare kogenderera komanya tari ng'ani igo bamanyete obomaene lakini igo bare korigia goetera ase omoika omochene bakagenderera gosanga nabasani babo ase chingaki chiri bagenderete gochaba ring'ana eriga na nigo tokonyora naki oborongo oboiga bukagenderera naende oborongo oboiga Sulemani nkobokwanera are naki ng'akorende enchera yabanyene oboronge nigenga buna amasasa amambia ayia kogenderera koba goetani goika bwakise yani amasasa amambi kororero nekera risisi bwakora igochaka ng'ora yagenda ng'ora igo tokonyora ng'a nabarabu nigo bachagete ng'ora bakagenderera rikaenea nabarabu nigo bari konya kwegera bakagenda nabari bandi bakanya kwegera gochimoino nabo iga naintu nonya mbono iga tobwenete konya kwegera ring'ana eri rigenderere riene mpaka ase abanto bebisaku erinde giesairane abantu aba mbaye tumbora bwansirimo bono mboke kuna risese iri mwarimu atewe ngana nde bibilia yani noje bibilia bunangana korika nokoboko akinga sikia abantu abakorerwa okwerwa lakini nandi tukara batebinga bono egere tunyare gutenenera keneki uyikoma ete tubeke birwanero byese gotoka abayebeso isanemo gojakera 10 baka 12 keri twasomete zabukia bebeso bono abanchwa eng'ena ng'eni ya mambia ya maonchoreria ng'ena ng'eni ya mambia ya maonchoreria omwarimu cheni toerese engo igoro y'obobui obo eng'ena ng'eni ya mambia ya maonchoreria eyo nabo nataka tusoma ase egitabu gia Saburi egitabu gia Saburi emia yamo na 19 emia kebungo mia na mirongo ene 140 batabanga ring'ana riao yatemirwe nigorite naine bokong'u nainche omosombo nigo ndianchite na ring'ana eriga igarite naine bokong'u ring'ana erikoru ntoigwete buna twasomire koru chisenchari echi chiamaega gocha ring'ana rirorio noorite naine ndianya gokora ki ndianya gosuka ndianya goonchorera ng'arite naine bokong'u Daudi nera maota naki ring'ana riao rite naine bokong'u na inche nigo ndikorete ki igo ndianchete kwa hivyo na ring'ana eriga ekero rite naine bokong'u nigo rire buna eng'ena ng'enia ya mambia ya maonchori eng'ena ng'enia ya mambia nkoenyora torase abarumire engeri oyore Yesu Kristo igo Yesu Kristo nere ring'ana ria mambia rigonchoreria omonto korwa enkoro yaye ime onyara koraba gose onyara gotenena bokong'u gose ebibe onyara korusia ebibe ime ya omonto naende asande narakwanete abwo Saburi eyi 19 7 amachiko omonene na amaikeranu nigo agokora omoyo oba omoyia oborori bwa omonene nobwekene nigo ng'ainia
Ayo, otamanyeti otamanyeti amange. mwalimu ntogenderere twanyorire naki amachiko y'omonene n'amaikerani Amen. twanyorire naki nani twanyora ng'aki ring'ana riogonchoreria eng'enang'eni yamambia twanyora oyi Yesu Kristo ore ring'ana riogonchoreria amaonchorerio ay'omonto erinde anyare koba twanyorire naki amachiko naro niga ara amaikeranu y'omonene Nyasaye agonchoreria omonto amorusia asare buna bono tori tebe omogwekana omonto ogara omoibi lakini ase gochoma amachika toiba toita niga agonchoreria oirana oraba otenena bokong'u igo tokonyora togoteba naki ring'ana riomonene igorire rikuna gogokonya kwana gokina ng'ora mpaka gwaikera obochenu bori bwo yani gwaonchoreria kwamanya kwabwata amakora amabe kwanyara goonchoreria naende nkonyara torase togendera gochinsa omwarimu genderere Nane oteba amachiko monene n'amaronge niga akogokia enkoro ring'ana omonene achikire nerironge nigo rikorenta oburabu ase amaiso amachiko manene konyora ng'aki niga agonchoreria omonto ase enkoro naende agokia enkoro ekero omonto are nemechando emenge omaete ekero omenyete ase ebibe ime igo okonya kweboria ng'aki naki bono inchende lakini ekero omaete ring'ana ria Nyasaye nonyora emechando nonyorana nemechando nonya kora ase ebibe ime nigo okoinyora ring'ana riria kwasomire riagokonya gwakina kemoika naende kwagenderera goonchoreria kwaba moyo ase ring'ana ria Nyasaye. Amen. Naye gosaba iga mwarimu gaki tosomera ase 2 Timothy 2 Timothy Timotheo ya kabiri ibere ibungo byaye kamweka bitatu arebateba iga bakiaye omwana one obe nechinguru ase obuya borime ase Kristo Yesu na ayakoigwete korwa asende ase amasio abarori abange oyabeka ase abanto abegenwa abaranyare kworokereria abande boigo isato nonya naye oremereria emechando buna omorwani omuya o Kristo Yesu. okoremiare Timotheo naki nonya kwanyorire oegeri abande banyare gokora ki banyare nabarigeri abande ring'ana erigo rirororo ase okoriegera noegeri noyonde aegeri oyonde naki eki Paulo are gotebia Timothy nabinya emechando kere emenge anyare gotenena bokong'u gosegetwa no gosemeria omwarimu Rosi bono torengo bono ng'aki ogosemeria oko tobwate naende ntwakorora ari motu ng'aki gogotosegeta kogenderera ase okwegena nakani kurigereria abaibirani ibere 14 na 15 eriogi nigwete nkobuchari kare etagete twangu yake abaibirani ibere 14 na 15 nkiagateba ase ayo ekiagera abana buna akobaroka ababwatani ase amanyinga n'echinyama Yesu nabo igo abwataine nayi ayo eria ase enchera y'amanyi y'amakweri asirie ere oyore nokobwa igoro amakweri engencho yaye Saitani 15 naende ase enchera eyo asibore abo bonsi barenge abasomba ase obogima bwabo bwensi ekiagera bairogete amakweri bono etokayogotebia ng'anto bwato ogosemeri kito bwata abamingi ntubwata ogosemeri ng'a Yesu ngochare naende ntubwata ogosemeri ng'a egutio twakwanire korwa iga nkonyanyora tori naende ntubwata ogosemeri oko ntonyora obogima bwaki bwa kare na kare bono ngento kitogokora twatebiwa ng'a gokobwaterera keri obwate igo okobwaterera keri obwate ntwara korwa iga abwo ng'a Timotheo gagotebia ng'a obwatere keri obwate naende egento ekene tobwanete gokora ng'a naende ase ntubwata ogosemeri kori ntagete tutware ntitweka etegete ng'a nabamitano baroba gotwara ng'aki bakogotwara ayo omanyene kwanyorire ogosemeri ogo obwate ring'ana eri
kaa abandi Amina. naende yani egento kiango kiaiga buna Paulo akayotae Timothy nokomatabinga ki ng'a abantu bari trust wati abantu abegenu Yabo igo. na bara baguchikwera ring'ana yego mbaro batari abegenu buna twatae tuguna Judy ng'a abasoire mubisi batari begenu egasi yabo nokorimi umuriro bwering'ana ribaga riokorandi ng'a igo ring'ana eri mpaka torirandi ng'a naende egento ekenene tobwate no gosemeri naki gekogera twetwara okwegena oko tobwate sigenche tobwate ogosemeri gwaki gwobogima bwa kare na kare ng'a ngosoma tore egetabu kia Yohana 5:24 ng'aki bono egototebia Yohana 5:24 eka togenderete korigia Yohana 5:24 Egoteba. ikiagoteba Pero- Egoteba na ekeene nabatebirie oyo okoigwa ring'ana riane nakomwegena ere oyo ntomete nare n'obogima bwa kare na kare gose tagoika ase ekina korende oetire korwa ase amakweri oikira ase obogima naigura amang'ana atatabu kwanza ane egento ekenene oyo okobwata amang'ana ane aina amachiko a Kristo egento egetang'ani abwate ng'abwate obogima bwa kare na kare egento gia kabere abwate makweri taiyasare ng'a naende nonyo ng'a noe na amakweri atabwati bwoba asare ng'oetire korwa amakweri ochire ase obogima ng'a obwate obogima obo Yesu Kristo okoigwa amang'ana a Kristo kwarura ase amakweri gwachire ase obogima ng'a naende tokoondoka oyo obwate amakweri oyo ore saitani ntwasoma korwa korugoro twatebiwu ng'a Yesu omonyene iga asariti osariri oyo obwate amakweri oyo ore saitani ntwasoma basa ase abaiberani ng'a egekero obwate Kristo naende obwate amang'ana aya makweri aya taiyo ng'a naende oise koenderera mono gosoma oise gosoma Yohana 11:25 oike 25 Yesu Kristo akare ototaiga nere okobokigwa naende nere obogima ekare tobwate Yesu Kristo ime yaitu ntokupito ntogosira pi ng'a igo ntobwate obogima ng'a naende intwe abanyene ntobokigwa ente getang'ani ng'a naende ntobwate obogima igo ng'onde bwensi okwegena ime ya Kristo twatebiwu ng'a iga akoba moyo ase kiakoba moyo kiagera Yesu Kristo ere omonyene iga are moyo na giakogera ng'a togotebiwu ng'a twasegetiru nogosemeria ng'a ogosemeria oko tobwate naku kogotosegeta togendere kobwata mono okwegena oko tobwate. Amen mbia muna banchwa na ase gokora okwokuya na tobwate bokong'u kori okwegena kori naende okwo nogosegeta tokoiguna Kristo omonyene igo Nyasaye oito tiganyare gotorwanera esegi eye teri nyororo naende okwegena oko tobwate Nyasaye bwekora anyare gotokonya ase chingaki echi chiesegi enene ime ya Yesu Kristo motori omuya tata obakuna koigwa obonene mbuya mono ase obwaro obo gwatoretire mbuya mono ase eng'encho ya ogotoretera ogotoigora amonga ageni ase eng'encho enyia ya ogokwegena na gokomanya na gotarera bokong'u na gotara gotarera ogosemeri koria tobwate igoro ya ogocha kwao naende kaa egutwa yaito esama yaria oratokonya tonyare gokora ase ense twabanyene ntokonyara ogosemeri gwaito naye naende obobui bwaito naye obuya bwotiga botoisana omuya tata ekia twasere togere togetera omwana wa Yesu Kristo motori oito amen.